Ole Dorph maannakkut Naalakkersuisut Inatsisartuni innersuussutiginialerpaat tassa Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaat. Ilulissani mittarfiup tallineqarnissaa iluatsippat Ilulissanut qanoq niuernikkut kinguneqassava? Siullermik oqaatigissavara tassa silarsuaq minnerulertussaassooq. Silarsuaq ukiut kingullerni milliartuinnarnikuusoq suli taamaalilluni minnerulissooq. Aamma taamaalilluni kikkut tamarmik sinnattuat tassa piviusunngortussanngussaaq. Aammalu maannakkut nalunaarutigineqartut aallaavigalugit malunnarpoq Ilulissani takornariaqarnermi sulisut allallu assut taanna qiimmaallaatigigaat aamma suleqqinnissaminut assut nukittorsaatitut tigullugu. Tassa takornariartitsisut angalatseriatigiit allallu timmisartoqarnikkut inuit sullissisut taanna isuma qaalit isumagisarsimavaat massakkullu taanna aamma malunnarpoq aamma tapersersoraat taamaattumillu piviusunngortinneqarnissaa uagut assut qilanaariaqarparput. Taamaalilluni Ilulissat imaattoq isaavinngussapput aammalu imaattoq takornariaqarnikkut una qitiusutut inissisimanerat suli ersarinnerusumik inissinneqartussaassalluni. Taamaalilluni aamma matut ammarneqartussaapput ullumikkut matoqqasut silammut aamma ilummut. Taannalu assut uagut iluarusuutigaarput aamma suleqaqqinnissatsinnut soorunami aallaavigissallutigu. Ilulissat ukiuni kingullerni annertuumik takornariaqarnikkut siuariartorsimapput, allaallu oqarsinnaalluta immaqa Saviup kajungerisaatut issimapput taannalu aallaavigalugu annertoorujussuarmik piorsaaneq maani ingerlanneqarsimavoq. Aamma GT-p, Greenland Tourismip aallartikkamili tassa suliarisimasaasa maani suliarpassuisa iligisimavaat apersuineq ingerlallugu tassa takornariassanuna nunatsinnukaraangamik suna takorusullugu nunarput tikittaraat. Tassani ersarilluinnarpoq takornariassat avataaninngaanniit soqutigilluinnartaraat aamma takorusutaasa annertunerpaat ilagigaat tassa iluliarsuut. Taakkulu uagut massakkut tassa oqarsinnaavugut assut niuerniarnitsinni atorpagut. Aamma piorsaanitsinni aallaavigisimallutigit. Oqaatigisinnaasara unaavoq 1990-imi maani takornariartitsineq aaqqissuussaanerusumik aallartikkatsigu. Ilulissat Tourism Service taamanikkut aallartissimavarput. Taannalu massakkut oqaatigisinnaavarput annertuumik iluatsittoq. Aammalu tamatuma kingornatigut takornariartitsivit allat marluk maani ammarsimapput. Taamaattumik ullumikkut takornariartitsivit maani aalajangersimasut pingasuupput. Aasakkullu takornariassat maanga tikaaruuttulernerisa nalaani allat aamma maanga inissittarput, tassa aasakkut imaattoq takornariartitsivit maaniittut arfinillit arfineq-marlullu akornanniittarput. Taannalu annertuvoq Ilulissat illoqarfiat annertoorsuunngitsoq eqqarsaatigalugu. Kisianni tassa ingerlaqqeriassagutta tassa allatut ajornaqaaq taanna imaattoq angallannikkut pissutsit pinngitsoornagit aaqqiiffigineqartariaqartut arajutsisimanngeqaarput. Aammalu ukiut taakku ingerlasimanerini maani uagut Ilulissani imaattoq takornariartitsinikkut sullissiviit aamma tigooqqaanerit aammalu assigiinngitsorpassuarnik sammivilimmi sulineq ingerlanneqarsimavoq. Aamma isertuutissanngilarput kommunip tungaaniit annertuumik aningaasartuuteqartarsimagatta. Taanna peqqissiminanngeqaaq aamma kissaatigineqaaq aamma kommunit allat taamatut iliuuseqassasut. Taamanikkut aallarteqqaaratta tassa naatsorsuutigikanneqartartut kisitsisit aallaavigalugit Ilulissat tikittarput takornariassat 1500 2000 missaani. Kisianni tassa ukiut tamaasa qaffakkiartorsimapput taakku kisitsisit aammalu massakkut kisitsisaanngallartut aallaavigalugit oqaatigisinnaavara tassa ukioq kingulleq tassa 97-imi naatsorsuutigikannerneqarmat Ilulissat Qeqertarsuup Tunuanut takornariassat 10.000 missaat tikinneqarsimassasut. Aammalu takornariartitsinermi inuit suliaqartut ukiut taakkunani ingerlaneranni amerliartuinnarsimapput, aatsaannguaq taatsiarpara ilulissorujussuavissoq taanna. Uanga tassani aamma suleqataanera aallaavigalugu ilisimaarippara siorna aalajangersimasumik aatsaat takornariaqarnerup nalaani inuit 13 suliffeqarsimasut. Massakkut 13-it 15-illu missaani sulisoqarnissaat aasama naatsorsuutigineqarpoq. Aammalu oqaatsit massakkut oqaaseq atorlugit sullissisinnaaneq, annertusarneqarnikuuvoq aamma taanna. Tassalu naatsorsuutigaarput aasamut oqaatsit assigiinngitsut qulaaluat, tassa kujataarmiutoorlugit qulingiluat atorlugit maani takornarissani sullissineq ingerlanneqarsinnaassasoq. Taamaattumik una nalunaarneq nalunaarneruvoq avammut pitsaasoq. Aamma imaattoq nalunaarneruvoq, imannak nipilik massakkut Kalaallit Nunaat takornariaqarnermik aatsaat ilumoorussilluni aallartinnialerpoq. Taannalu Qeqertarsuup Tunuanut aamma Avannaanut pitsaasorujussuarmik sunniuteqartussaavoq. Kisianni tassa piorsaanerit aatsaat aallartittussanngorput, aammalu angallannikkut, inissaqartitsiniarnikkut allatigullu. Piorsaanerit ingerlanneqartussaassapput imaatigut, silaannakkut aamma nunakkut aammalu inissiisarnernut sullissinerit aamma piorsaanerit sukumiisumik ataqatigiinnerusumik ullumikkut inississuunneqarlutik aamma aallartinneqartussanngussapput. Avannaat tamaat eqqaagakku. Ullumikkut qanoq Avannaani illoqarfiit, imaluunniit Diskobugtimi illoqarfiit suleqatigiippisi assigiinngitsutigut soorlu takornariaqartitsisarneq aamma eqqarsaatigalugu? Suu. Siullermik oqaatigissavara taamannak takornariartitsinermik oqalukkaangatta takornarissat oqaaseq tassa kajungerinnginnerpaallugu tassa tusarusutaat tassaavoq kommunit killeqarfii. Taamaattumik kommunit killeqarfii takornariaqartitsinerup piorsaaffiginiassaanut minnerpaamilluunniit aporfiussanngillat, aamma politikkikkut takornariaqartitsinermi piorsaanermi suleqatigiinneq ingerlanneqarnikuuvoq. Aamma iluatsikannertumik tamanna ingerlanneqarnikuuvoq. Kisianni politikkiinnakkut takornariaqartitsineq piorsaavigineqartussaanngilaq, takornariaqartitsinerup una niuernertut ingerlanneqartussaq. Taamaattumik niuernikkut aamma ulluinnarni takornariaqartitsinermi inuit sullissisut suleqatigiiffigaarput maani Qeqertarsuup Tunuani aamma Avannaani. Tassalu taanna ullumikkut imaattoq taanna suliaq sulinerlu oqartariaqarpugut ajunngitsorujussuarmik ingerlasoq. Taava suleqatigiiffik maani Avannaani pilersinneqarsimasoq ateqarpoq Disko Bay Partners. Taakkualu Upernavimmiunik siulittaasoqarput aammalu isumaqarpugut Upernaviup ukiuni kingullerni aamma takornariaqarnikkut kasuttornera taanna assut nuannerpoq uatsinnut aamma taamaalilluni Avannaa ataqatigiittumik taamaalilluni takornariaqarnerup siuarsarnissaanut pilersaarusioqataani takornariartitsinerup siuarsarnissaanut suleqataalernera assut iluarpoq. Uagut maani tassa pilersaarusiortussaavugut suleqatigiinnikkut takornarissat Qeqertarsuup Tunuani Avannaanullu ornigutsissallugu. Taava tamakku illoqarfinni assigiinngitsuni takornariartitsinermi inuit sulisut tassaassapput periarfissanik aaqqissuussanillu assigiinngitsunik pitsaasunik akikitsunillu tunioraasussaat aamma neqerooruteqartussat. Taanna Disko Bay Partners aatsaannguaq eqqaatsiarparput taanna siorna 97-imi Islandimiissimavoq paasisassarsiorluni. Aamma tassa Islandimiinnermini, Islandimi takornariaqartitsinerup qanoq ingerlannerani aaqqissuussaanerani annertuumik imaattoq paasisaqarsimavoq aamma. Taassuma paasisassarsiornerup aamma imaattoq tikkuarpaa assut Islandimi pisariaqartikkaat Avannaani Ilulissani taamannak mittarfikkut talliliineq aallaavigalugu annertuumik Avannaata suleqataalernissaa. Tassa taanna massakkut iluatsittussanngulerpoq. Aamma uagut maanngaanniit Ilulissaninngaanniit siornaak Canadamut Amerikamullu aallartitsinikuuvugut. Taakani takornariaqarnikkut ullumikkut qanoq suleqatigiissinnaanermik paasisassarsiortitatsinni. Taava suli angerlaassai aamma soqutiginartorujussuartut oqaatigineqarsinnaapput. Tassa Canadaminngaanniit Amerikaminngaanniillu timmisartoqarnikkut aaqqissuusseriarsinnaanissaq aamma ittarfinnik tallileeriarsinnaasoq utaqqiinnarnerartoq nalunngilarput. Taamaattumik tamakku ukiuni kingullerni aaqqikkaluttuartut assut suaappaat neriunaateqalertikkaat, kangianiit aamma kitaaninngaanniit taamannak takornariasanik annertuunik amerlasuunik aamma akiliisinnaassulinnik tikittoortalernissaa. Uku Canadamiut Amerikamiullu eqqaagakkit tassa imatut paasisariaqarpa toqqaannartumik takornariagassartik ornillugu. Suu. Timmisartorsinnaaleruni aatsaat immaqa Kalaallit Nunaannukarsinnaanissaa ilimanarpoq. Tassa taanna ajornartorsiutaanikuuvoq, annertuvoq, ukiuni kingullerni aammalu ullumimut tikillugu pissutsit imaassimappat takornariaqartitsinikkut silarsuarmut unammeqatigiinneq sakkortoorujussuuvoq aamma annertusiartuinnarpoq aamma takornarissat kissaatigivaat aamma piumasarivaat ornitaminnut toqqaannakannertumik tikitsisinnaanissartik. Amerikamiut kissaatiginngilaat soorlu New Yorkiminngaanniit aallaruni taava Canadakkut illoqarfiit marluk pingasut aqqulaarsinnarlugit taava Kangerlussuakkoorsinnarlutik aatsaat Ilulissaliarnissartik. Amerikamiut naatsorsuutigineqassagunik siunissami takornariartartut tikittalissuit tassa kissaatigivaat Amerikamiut Canadaminngaanniit toqqaannartumik ornitaminnut tikittarnissartik. Taanna iluatsippat isumaqarpunga inuit Amerikamiut akiliisinnaassullit aamma pissarsiarisinnaanerit ammaanneqassasoq. Taannalu suliassaavoq annertooq aamma suleqatigiinnikkut isumaqarpunga iluatsilluarsinnaasoq. Taanna attavik Kalaallit Nunaat Canadalu illoqarfik Ilulissat toqqaannarlugu attavilerneqarsinnaassapput arlaatigut. Niuernikkut allatigut aamma iluaqutiginiarneqarsinnaassaaq. Soorunami maannakkut Ilulissaninngaanniit pilersaarusiorneqartut ilagilluinnarpaat mittarfitta tallinerata kingunerisaatigut uagut aalisakkanik Canadamut Amerikamullu toqqaannartumik tuniorsinnaanitta aallartinnissaa. Ullumikkut qalerallit annikikkaluartumik Amerikamut Canadamullu maanngaanniit nassiussuunneqartarput. Kisianni periarfissaq taanna annikippoq tupinnanngitsumik. Kisianni toqqaannartumik aallakaatitsineq anguneqarsinnaaleruni tassa isumaqarpunga aamma kalaallinut inuiaqatigiinnut annertuumik aningaasarsiornikkut iluaqutaasinnaasoq. Pissutigalugu qalerallit eqqarsaatigalugit tunisassiorneq imaappoq, umiarsuaq aallaraangat ukiakkut decembarimi tassa tunisassiat tamaqqinnaammat qeritsiunni iliuuseqartarput aatsaallu upernassakkut apriili maajimiluunniit aallarunneqarlutik. Kisianni timmisartukkut periarfissinneq taanna iluaqutigalugu aalisakkat qalerallit toqqaannartumik imaat pisiniarfissuarnut Amerikamiittut Canadamiittut nassiussuunneqarsinnaalissapput. Aamma ulluni kingullerni taanna Royal Greenlandip KNAPK-llu akunnerminni aaqqiaginngisutaat isumaqarpunga imaalersinnaassasoq, Royal Greenland maani aalisartut peqatigiiffiat toqqaannartumik akinik isumaqatigiinniarfigisaleruniuk taava aamma aalisartup tunisami akiata pitsaanerusumik pissarsissutigisarnera aamma akusunnaalissavaa. Tassuuna aamma akerlianik massakkut suliniuteqarpugut tassa immaqa nioqqutissiat pisiniarfinni tuniniarneqarsinnaasut aserorterivisut tassa immaqa naatitat assigiinngitsut aamma makkua motorit assigiinngitsunut kinguaartissat maanga toqqaannartumik tikisittalernerisigut aamma sullissineq kalaallit inuiaqatigiinnut pitsaanerusoq anguneqartussanngussaaq. Una apeqqutilaarlara aamma imaattoq. Aalisakkatigut tunisassiorneq nunanut allanut ammaannissaa periarfissaqalernera. Aamma Uummannarmiut iluaqutigisinnaassavaat Uummannap eqqaani maannakkut aamma timmisartunut mikinerusunut mittarfeqalernera taakku arlaatigut suleqatigiissinneqarsinnaassapput. Soorunami, soorunami tassa imaappoq. Una Ilulissat mittarfiata tallineqarnissaa imaanngilaq Ilulissani kisimi taanna iluaqutigineqassasoq. Taannaana Avannaata Qeqertarsuup Tunuata Avannaata aamma nunatta siunissami iluaqutissaa. Taamaattumik taanna iluatsissinnaappat isumaqarpunga Nunatsinni aamma aningaasarsiornikkut annertoorujussuarmik pissarsiffigineqarsinnaasoq. Kisianni takornariaqarneq una uterfigilaassagutsigu imaappoq maannakkut maani Qeqertarsuup Tunuani kommunit assigiinngitsut takornariaqarnerup iluani periarfissanik annertuumik suli piorsaasariaqarput. Oqaatigereerpara uagut annertuungaatsiartorsuarmik piorsaaneq ingerlassimallutigu maani. Aamma suli piorsaaqqikkusupput, suli nukissaqarpugut, aamma perusussuseqarpugut piorsaaqqinnissatsinnut. Maannakkut illoqarfimmi, taanna illoqarfipput isumannaarneqareerpoq, massakkut aamma nunaqarfigut tamarmik takornariaqatitsinerup iluani peqatigiiffimmik pilersitsinikuupput. Aamma allaat nunaqarfiit 1960-ikkut aallartilaarnerani inuerunnikut massakkut piorsaaffigalugit ingerlappagut. Oqaatigisinnaavara Appani lejrskolerput aaqqissuutsinnikuuarput, aamma siorna lejrskole eqqaaniittoq Palasi illorsuaq taaneqartartoq taanna aamma tamaqqinnaat nutarsarlugu suliaritinnikuuarput. Ataani annertuumik piorsaaneq ingerlanneqarpoq, ataata soqutiginaqqutigivaa una ataa alianaattorsuarmik inissisimagami, sermiut qanippoq, aamma tasersuaqarpoq, uumasarpassuaqarpoq, assigiinngitsunillu periarfissaqarluni. Tappavani aalajangersimasumik aallaaveqarnikkut periarfissarpassuit ullumikkut piupput, pissarsiarineqarsinnaapput. Eqimut ingerlasoqarsinnaavoq aamma taanna takornariassat amerlasoorpassuit atortarpaat. Aamma ataani qajarissanik, imaattoq, qajarissat atorlugit takornariaqatitsineq annertuumik ingerlanneqarpoq ullumikkut. Aamma una kalaallisut nalugaluarpaa qanoq ateqarnersoq, windsurfingertarneq, tassa kajakasik imaattulerlugu. Tingerlaaserlugu, imaatigut tatsikkullu imaattoq angalaartarneq ingerlanneqartarpoq. Taamaattumik takornarissat sullisissagaanni, takornarissat narrutoorujussuupput, inuit piumasaqarput sakkortoorujussuarmik, imaappoq piumasaqaatit qaffasipput ullumikkut, taakkua appartinnginnissaat pisariaqartorujussuuvoq, taamaattumik avaqqunneqarsinnaanngitsoq aamma tassaavoq ilinniartaanikkut ullumikkut kinguaattuulerunarnerput nunatsinni takornariaqarnerup iluani. Ullumikkut ilinniartaaneq imaat annikitsuaraaginnarmik ingerlanneqarpoq. Taannalu maannakkut uagut misissorlunga aallartipparput, sukkut ilinniartaanerup nukittorsarsinnaanissaa. Ullumikkut suliassarsioraangatta ajoraluartumik kalaallinik ilaannik pissaqarneq ajorpugut. Allatut ajornartumik avammut qinaasilluta inunnik, inuusuttunik, piumassuseqartunik aamma ilisimasaqartunik pissarsisariaqartarpugut allatut ajornartumik. Takornarissat imaakkami aamma nunatsinnukartussanngorlutik aalajangeraangamikku, annertoorujussuarmik Kalaallit Nunaannut tunngassuteqartut atuarsimasaraat uanga malugisarpara. Kalaallit Nunaat tunngassuteqartut ilisimasaat annertoorujussuupput aammalu taakkua suli pitsanngorsarniarlugit maannarunik, pakatsinneqarunik taava ukiuni tulliuttuni takornariaqarnerup appariarsinnaanissaa taanna aarlerussuineqarsinnaavoq, taamaattumik pitsaassutsip qummut ingerlaannarnissaa isumaqarpunga pisariaqartorujussuusoq.